Конкурса ал ӗҫне кӑмӑллакан шӑпӑрлансем ялан хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче те Кӳкеҫри культура ҫурчӗ вӗсен савӑнӑҫлӑ сассипе тулчӗ. Юрӑ-ташӑ, сцена ҫинчи кӑмӑл ачасем, йӗри-тавра вара чӑваш тӗрри-эрешӗ, ытармалла мар илем. Апла хӑшӗ-пӗри ахалех хальхи ачасем компьютер умӗнче ҫеҫ ларма пӗлет тесе ӳпкелешет. Ку ачасем хитре ҫипсемпе йӗппе ларма ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Паха тӗрӗ фирма вӗсене чӑваш наци тӗррисене тӗпе хурса хӑйсен пултарулӑхне аталантарма сӗнчӗ те ав. Еплерех тӑрӑшаҫҫӗ маттурсем. Предприяти тӗп директорӗ Наталья Пасынкина палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал кӑна ун йышши конкурса тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Ячӗ те ытарлӑ питӗ. Паха тӗрӗ – халӑх эрешӗсен кӗвви ӗмӗрлӗхе. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ те, географи те ҫулсерен анлӑланса пырать. Кӑҫал так, калӑпӑр, Паха тӗрӗ республикӑн тӗрлӗ районсенчи икҫӗре яхӑн ача ал ӗҫне пуҫтарнӑ. Конкурса ҫамрӑк тӗрӗҫсен ӗҫӗсене ҫеҫ мар, Иреше халалланӑ ӳкерчӗксене те, сочиненисене те, сӑвӑсене те йышӑннӑ. Сочинени ҫырас пулсан, калӑпӑр, тӗрӗ ҫинчен вуласа пӗлмелле, тишкермелле, ӳкерес пулсан та ҫаплах. Пирӗн несӗлсем авалтанпах тумӗсене эрешпе капӑрлатма юратнӑ. Мода улшӑнать, чӑваш тӗрри кӑна ӗмӗрлӗх. Ачасем ӗҫӗсем ҫакна питӗ лайӑх ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӳкеҫри искусствӑсен шкулӗ хальхи конкурса 15 ӗҫ тӑратнӑ ав. Тӗпрен илсен, ӗлӗкхи йӑлана тӗпе хурса илемлетнӗ костюмсем, тет Валерий Павлов вӗрентекен. Ачасем питӗ тӑрӑшнӑ. Кунта коллективлӑ ӗҫсем те пур, харпӑр хӑй тунисем те паллах. Тупӑшура выляса яракансем те пулаҫҫӗ. Ку конкурсра вара апла пулмарӗ. Унта хутшӑнакансем пурте дипломсемпе асӑнмалӑх парнесем тивӗҫрӗҫ. Тата ку та пӗлтерӗшлӗ, пӗлӳ, ӑсталӑх тата лайӑх кӑмӑл илчӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.